Kadogowi pasame kadom pajirlo nalitum same chinilo Zubeen Garg alangli Singapore ke damhud alangli apran nam juilo Kipi kosone bangke protected lostame lang ke jangbensi alangli ke apran ke dampulo labang so joini si ratumang same aning samse delo athe klarda kalama chini nedet kosol si lang ke janglong poplo amat si investigation padopon lo mate kiri ketarlip same padopon lo SIT a team same mate special investigation a team same sengbon si retarli ponlo CID atumben si bangso aputhak bangke retarli ponlo eldom chini ponlo bahini tumhan bangke nebingna ponelo inut bangke Northeast India Festival organizer Shyam Kanu Mahanta labenke inut bangke Zubeen Garg manager Siddharth Sharma alang itum bahani phan bangke nebingna ponelo alang itum India ke bang wisamya jordik pigla alang itum bhan ke hang ke jordik ngolos tame chipaturong lasi non het jong alang itum bhan nepon elo lagi itum tethan pon elo 14 days of han mate nikrip dia phan alang itum bhan arju pater tok po labeng halabang so arju pater tok hud alang itum ben Kipi alam lage kla so alam itum ethe thini seme tethanang athe bang so puthak same update do la bahini tum bhan nepdet ben api puthot anut kaprek bahani phan same nepon thulo alang itum a band member lo Shikhar Jyoti Goswami alani kithip ke thengba laben ge co-singer Zubeen Garg co-singer Amrit Prabha Mahanta alang liphan same nebing nang ponlo alang litu bhan exam a section ke pabon ben sin nebing nang ponlo culpable homicide not amounting to murder lalu prutang te alang litum ke pathi ji phan mangle alang litum ke matha kali sitame alang litum ke chokche joine alang litum careless joine si adak aprandam nanglo lasona case si pabonlo laben ke negligence last time lason lo alang itum hadak ke matha krang alang itum attention and pamimedet alang itum care pamimedet posi Zubeen Garg bangke aprandam nang jilo po labang so a case same pabon ponlo laben ke criminal conspiracy pulutang te pangbadam nang ilitum jongsi kumane aphan apran armudam ji pula bangso puthak chingwai lo pulutang te idom asai bangke claim credit hai mini laben get success credit hai ji mini samiritum dong si chingwai lo pulutang te halas tame isi crime lo mate isi kechok chelo halapan si criminal conspiracy pulo bas alang itu bhan bangso alam same alang itu bhan pabur ponlo elitum chini lo Zubeen Garg alang liphan batani autopsy mate postmortem claim ponlo isi ke Singapore isi bangke Guwahati matela Assam along sitame Singapore long autopsy ke claim report bangke ke cheng angko ke pipela lasopol si Assam tum tuning rilo MLAT pu mutual legal assistance treaty pu halabang so a process pensi alang itum lahin information same chipilo labege Singapore source sitame alang itum hadak postmortem report pipon elo Shyam Kanu Mahanta matela Northeast India Festival organizer alang li bangke chikrong creative alang li ke thang nat adai tabe pusi alang li ke ningje pon thiplo laben ke alang li la CID matela Assam CID tumpan la special investigation team alang li tumhan ke ningche thiplo la alang li hin pen same tuning ripono labang so case ke CBI mate NIA tumhan si pinang je polo adek dum convention pidono la CID laben ke CBI kaceprek Kipi lapu CBI tu manggil lagi national angkang same alang itum ke investigate asai same claim pon po labing ke CID lo pelutang dia lagi si state level anchot po alang itum isi Assam state CID pelutang dia alang itum dak Assam long si claim pon chot po CBI pelutang dia lagi national same mate international same alang itum investigation damun lo Singapore long autopsy mate la postmortem report bangke India tumphan mate Assam tumphan nang pialo same public long bangke paklang pon pelang same tum death certificate pen thek ponong non lake lang ke jang pen si kithi polo same non hala Singapore long autopsy report long mai ko pine ke top exactly bangke non an same paklang pon pelang lasila Assam long ke claim a report mate Assam long ke claim autopsy isi viscera samples pusi bupulo la arlo organs amukha la arlo pregnam parts lahai NC alang itum put hot la kilang thupa miji phansi alang itum claim ponlo athe athak men mangge thangnat sidame avide thaiji tongsi komane theng it athak pen theng it pene
ke kok men segi parti pulo tang te attack bangke aban doji same hala arlu bangke thangnat sitame abidet haji lasi adhe keman ke parti pon bangke la nane bikar mate poison ki pipen same ke parti pon dodo lasi alang itum lab long lo Delhi lab long alang itum la ans se kachini ji aphan bangso Zubeen Garg Aphan komanisi poison pidet ma mate koson ma pul hai kelang ji phan uthot la bangso vesera samples tame lolo alang itum phan arju pater tok bom unahut Shikhar Jyoti Goswami alang li la kitip kitheng bango alang itum band member lo alang li Akoi pigelage manager masya Akoi pilo alang li kening jipon bangke poison mate bikar si pidet pon ele tumla NDTV long jong si ele tum lang lo putang de thek ponong ji Zubeen Garg's bandmate claims his manager festival organizer may have poisoned him bangso birta long to ke hala Siddharth Sharma Pandit kali Siddharth Sharma lapen ke Shyam Kanu Mahanta latum bang hini tumsi planning pa mesi alang tumsi poison ki people lang ke ve hud hala sut same alang ni matela Siddharth Sharma si hor same ki people Shyam Kanu Mahanta bang ningjilo lake isi well calculated wichan pulo tangte alang li phan Akoi ke koi pontap alang li phan Akoi ki pitap pulo ke chok chege komani bang stame alang li phan ke pawur pontap pusining je pano lake isi planning pa me pensi alang li phan stame anong pa junoji phan bade alang li phan ke pasung ji phan si lawang so asai bang ke klem pon pulo laso pulsi alang li me thang si tuning rilo CBI bansi bangso case mai pinang ji pulo athe alang li dak CID tom phan matela special investigation team asama tom phan make aningit he abi pulo labenge do thulang Goswami bang koi ki pipon ke la Siddharth Sharma phan hala sailor matela telong kebe bang aphan hala phan pavek vesi la Siddharth Sharma si vek bot iret pulo laben ke vek same phire me ason si ke vek hala suta pusia Akoi pipon no laben ke Zubeen Garg langjang po dog hut hala Siddharth Sharma bang mate manager bang alang li kupile pudun ke jabo de asami salam lo ke padam nang mate pavek nang thangda pudun nang nilo pusi ke ningje polo labang solam Akoi pi bang ke Goswami si Akoi pilo Siddharth bang dai tum thek bolong ji he alleged that both Sharma and Mahanta had poisoned the singer and had deliberately chosen Singapore as a venue to conceal their conspiracy lage Sharma laben ke Mahanta alang tum bahini tum si bangso a plan bang ke claim pa mesi harak Singapore long pondet si alang li phan ki pathi polo laben ke kidip joyji aphan si alang itum hadak an ke pon alang li phan polo laben ke dothulang Goswami ba Akoi pi ke hala Siddharth Sharma bang alang itum la lang ke ve khul hai a video a photo hai anstame share mate no hox tame paklang ri puskaning je polo laben ke investigation bom hodalang tum chini pon la financial crimes tame do polo tangka mahal hai lenden tame do polo lasi ED mate enforcement directorate laben ke income tax department alang itum samela CID atum long cherap dun polo athe alang itum tangka maha ahin at same penek ke chok chet do asun alang itum same char pono azil hai an same kiri tarlip ji phanara itum chisik pono normal ke litum chini nelang alang itum phan kupitong ke claim pone alang itum phan jail tong ke thawer pone mate alang itum jok tot pone lahar bang itum kladak pon ke puthek thelang athe investigation ke dopon bom lang same non alam ke klang bang ke lalo Zubeen Garg Aphan poison kipi pusi alam klang lo labang so alam Akoi pi bang ke lake Shikhar Jyoti Goswami si Akoi pilo same lapunat bang ke Shyam Kanu Mahanta bang ke hala bang so alam bang ke ahok hi pusiming ye pon thi komatong ahok hene alam bang ke non ma ke protected lo athe investigation same dopon bom lang asi kopi koson bone kebang jilani tom puthot chetan bom na jong si bene akimi update dolo plutang te dami tuma thengno puthot wan thupo non mat update ke po ansi dot cholang puthot chetong thudang kapre video long domi thak me kardom